sorry สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับ Langara College นะครับเป็นวิทยาของรัฐนะที่อยู่ในย่านเมือง Vancouver นะครับก็เรียนจบแล้วขอ PGWP ได้นะครับแล้วก็วันนี้ที่เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับ Langara College ก็จะโฟกัสไปที่post degree program นะครับก็คือหลักสูตรที่คนที่จบปตรีแล้วนะครับแล้วอยากจะเรียนที่แคนาดาโดยเฉพาะในย่านเมือง Vancouver ก็สามารถดูได้อันนี้เราน่าจะโฟกัสกันที่ post degree เป็นหลักซึ่งหลักสูตรที่ได้รับความนิยมมากๆในด้านของในระดับ post degree ที่หลังคาราเนี่ยก็มีตั้งแต่ Web and Mobile App Design Development นะครับ Business Administration Marketing Management นะครับก็เลือกได้ว่าอยากจะเรียนบริหารหรือสายการตลาดแล้วก็ Data Analytics กับ Supply Chain นะแต่จริงๆลังคาราก็มีหลักสูตรอื่นๆที่เป็น post degree ที่เปิดรับนักเรียนต่างชาติด้วยนะครับแต่ว่าใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็พิมพ์มาได้นะครับว่าสนใจอะไรเป็นพิเศษไหมแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับคุณโทมนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของวิทยาลัยจะมาพรีเซนต์นะครับแล้วเดี๋ยวผมกันก็จะทำหน้าที่แปลนะครับแล้วใครที่เข้ามาตรงนี้นะครับช่วงท้ายของ presentation เนี่ยเดี๋ยวเราจะมี Q&A ให้ถามตอบได้นะครับก็สามารถที่จะถามตอบกันได้แบบสดๆในช่วงท้ายนะครับก็ขอต้อนรับทุกๆคนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับ Alright, let's get started. Okay, sawadika everyone. My name is Tomoe Aoyagi. I'm Associate Director of International Marketing for Langara College in Vancouver. So today I am doing this webinar from Vancouver. We are still on Friday at 9:30 p.m. So thank you very much for waking up early on your weekend to join our webinar. So Langara College and have been working with KPG for a long time. I know Kampong for very well. Sorry for those of you who came early, probably heard our chat a little bit. But anyways, yes, so KPG knows Langara's program very well and also application process very well. So the best company to consult about the Langara program in Thailand. Okay, so today I'm going to talk about Canada a little bit and introduce British Columbia and Vancouver and getting into introduction of Langara College. And today's webinar is specially focused on post-degree diploma programs. So I will pick maybe 4 or 5 programs to introduce. Okay, so and enough about me. Let's start the presentation. All right, so oh, I forgot to write to Thailand in here. Canada is the second largest country in the size-wise, and but the population is not so big, and 37 million people living in Canada. The largest city is in Ontario province, and it's called Toronto. And the second largest city in Canada is called Montreal, and it's located in Quebec. And the Quebec province speak French as a first language, but the other provinces speak English as a first language. So Vancouver is third largest city, closest to Asia, located in British Columbia. So, oh, I know, so sorry. I actually have a little bit of a cold, so I might have to cough a little bit during presentation. But anyways, so Vancouver is third largest city located in BC. And Canada is facing aging society. Our median age is over 40 years old, which is good news for somebody who are thinking to come to Canada to live, because we need a new people to take over the opening positions. And also economy is growing, as you can see, GDP growth rate is 2% or higher.
So economy is growing. So we need more people immigrating to Canada to fill up a position that are going to be opened up. Okay, let me do a quick summary ก็เบื้องต้นเราแนะนำแคนาดากันก่อนนะครับจริงๆ3เมืองที่ใหญ่ที่สุดในแคนาดาตามจำนวนประชากรเนี่ยใหญ่ที่สุดก็คือโตรอนโตในออนแทรีโอนะครับลำดับที่2ก็จะเป็นเมืองชื่อมอนทรีออลในคิวเบกนะครับแล้วก็ลำดับที่3เนี่ยก็คือแวนคูเวอร์นั่นเองที่ลังการาคอลเลจตั้งอยู่นะครับทีนี้แคนาดานะครับเป็นประเทศที่มีพื้นที่ที่ใหญ่มากนะครับเป็นลำดับที่2ของโลกนะครับแต่จำนวนประชากรเนี่ยยังค่อนข้างน้อยตามที่เราเห็นกันในสไลด์เนาะ population ของแคนาดาอยู่ที่ประมาณ37ล้านคนครับแต่ว่าพื้นที่เขาใหญ่มากเป็นลำดับที่2ของโลกครับเปรียบเทียบกับประเทศในเซาท์อีสต์เอเชียอย่างอินโดฟิลิปปินส์เวียดนามประชากรเขาน้อยมากๆเลยแล้วก็อายุเฉลี่ยของคนในแคนาดานะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ40ปีเนาะก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีประชากรที่อายุเยอะเนี่ยเป็นจำนวนที่ค่อนข้างมากนะครับเขาก็เป็นหนึ่งใน aging society นะครับแล้วก็ขนาดเศรษฐกิจนะครับของแคนาดาก็ใหญ่เป็นลำดับที่10ของโลกนะครับแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยก็กำลังเติบโตเรื่อยๆนะครับปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ2%ต่อปีนะครับดังนั้นการที่มันมีพื้นที่ของประเทศขนาดที่ใหญ่นะครับจำนวนประชากรน้อยเศรษฐกิจกำลังขยายตัวนะแล้วก็คนที่อยู่ในแคนาดาเนี่ยก็กลายเป็นผู้สูงอายุมากขึ้นนะครับดังนั้นในภาคอุตสาหกรรมต่างๆหรือในการworkforce ของเขาเนี่ยเขาต้องการคนทำงานมากขึ้นนะครับดังนั้นสำหรับคนที่อยากที่จะไปเรียนแล้วก็หาโอกาสทำงานในแคนาดาเนี่ยมันก็เป็นประเทศที่มีความต้องการนะครับของคนเข้าไปทำงานนะครับ Okay, so Canada has been becoming a very popular destination for studying overseas. And I don't know, all of you already decided to go to Canada, but Canada offers a lot of benefit compared to other countries. For example, first thing come to my mind is safety. Compared to other countries, especially down our country, USA, Canada is much safer city. And also, we are quite flexible with the immigration policy because Canadian government knows that we cannot sustain economic growth without accepting more immigrants. So big cities usually have a lot of diversity in culture, which is good because like you don't feel like you are living in somebody else's country and you are part of Canada. And so there's not much of a discrimination you experience as a new immigrant. Another thing is quality of education. Canada is well known for well-recognized standard of a public education system. Most of community colleges and universities are public. And unlike like a US or even Thailand, there are very good high-ranking universities exist in your country. But in Canada, all the high-ranking universities or all the university or college Canadian goes to is a public institutions. Public institution means that education standard is set by government, so we cannot lower down that quality of education. That's why any universities and colleges, like for example, admission requirements are quite high compared to other institutions in other countries. And last thing is that a lot of international students are attracted to Canada is because of a work opportunity. So in Canada, I know other countries offer work opportunities for international students as well, but the Canada's package is quite generous. During your study in Canada, you can work part-time. And you still have 20 hours of a working hour limit per week.
but that limitation is removed. But your main purpose is to study, so I don't want you to work full-time and study full-time. You should keep working part-time, but so if you want, you can increase the working hour during break time. And also we provide opportunity to graduates from college and universities. It is called post-graduation work permit. You can stay here after the graduation up to 3 years. And it's an open work permit. So you can get any type of a job and stay here to gain a work experience. And then a lot of students use this work experience to apply for permanent residency. ก็สำหรับคนที่เพิ่งมาหาข้อมูลเกี่ยวกับแคนาดานะครับก็ขออธิบาย5เหตุผลหลักๆให้ฟังแล้วกันนะว่าทำไมแคนาดาถึงอาจจะเป็นประเทศที่น่าสนใจนะครับอันที่หนึ่งสำหรับหลายๆคนก็อาจจะไว้วางใจหรือนึกถึงแคนาดาได้นะเพราะว่าเรื่องของความปลอดภัยนะครับเรื่องที่สองนะครับแคนาดาเป็นประเทศที่มีอิมิเกรนต์นะคือบุคคลที่อพยพมาด้วยสถานะต่างๆไม่ว่าจะเป็นนักเรียนมาเพื่อทำงานอะไรแบบนี้จีเนี่ยก็มีอยู่เรื่อยๆดังนั้นเนี่ยคนในแคนาดาเองก็จะคุ้นเคยกับผู้อพยพนะครับแล้วก็เรื่องที่สามนะคุณภาพการศึกษาแคนาดาก็นับได้ว่าเป็นประเทศที่มีคุณภาพการศึกษาที่ได้เป็นมาตรฐานระดับโลกนะครับก็คือเป็นระดับสากลที่ได้รับการยอมรับนะครับแล้วก็ Langara College นะครับเป็นวิทยาของรัฐการที่เขาเป็นวิทยาของรัฐนะครับเรื่องของ standard ในเรื่องของการศึกษาเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับเพราะว่าเราต้องปฏิบัติตามระเบียบแล้วก็ข้อบังคับต่างๆของรัฐซึ่งแต่ละสถาบันเนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับ So I think we see okay good now previously I saw ก็เรื่องของคุณภาพการศึกษาก็ใกล้เคียงกันครับไม่ว่าจะเป็นสถาบันใดซึ่งถ้าเป็นโดยเฉพาะเป็นวิทยาของรัฐแล้วเนี่ยเราวางใจได้ในเรื่องของมาตรฐานและคุณภาพการศึกษานะครับอีก2อันที่เป็นเบเนฟิตใหญ่ๆที่ทำให้นักเรียนต่างชาติสนใจแคนาดามากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็คือระหว่างที่ทำงานนะครับปัจจุบันเราระหว่างที่เรียนนะปัจจุบันเราสามารถทำงานได้สัปดาห์ละ20 ชั่วโมงนะครับอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับปัจจุบันนะครับมีเงื่อนไขอยู่ว่าสามารถทำงานได้ไม่จำกัดชั่วโมงระหว่างที่เรียนนะครับแต่มันมีเงื่อนไขที่ว่าคนที่จะเข้าข่ายตรงนี้เนี่ยต้อง submit study permit application ไปเมื่อก่อนวันที่8 ตุลาปี 2022แล้วก็ยังไม่มีอัปเดตนะครับว่าปีหน้าจะต่อหรือไม่นะครับแต่ว่าไม่ว่าเขาจะต่อหรือไม่ต่อนะถ้าเราไปที่นู่นในสถานะนักเรียนต่างชาติโฟกัสหลักๆของเราคือการเรียนนะครับดังนั้นก็พยายามโฟกัสการเรียนนอกจากช่วงเบรกนะครับเราก็ทำงานได้ไม่จำกัดเวลาครับแล้วก็คนที่เรียนจบแล้วโดยเฉพาะจบจากสถาบันของรัฐนะครับอย่างLangara Collegeนะจะสามารถขอสิ่งที่เรียกว่า PGWP นะครับคือใบอนุญาตทำงานหลังเรียนจบซึ่งมันเป็น Open Work Permit นะครับเราสามารถที่จะหานายจ้างงานเราได้โดยที่ไม่จำกัดนอกจากว่านายจ้างคนนั้นจะติด practice เองนะครับก็อาจจะทำไม่ได้แต่ว่าการที่เราได้ทำงานนะครับด้วย PGWP เนี่ยโดยที่เราเก็บประสบการณ์การทำงานขั้นต่ำอย่างน้อย1 ปีเราสามารถใช้ประสบการณ์การทำงานตรงนั้นเนี่ยยื่นสมัครขอสถานะเป็น permanent resident หรือ PR ของแคนาดาได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น5 ข้อหลักๆที่ทำให้แคนาดาเนี่ยเป็นประเทศที่น่าสนใจในการไปเรียนต่อนะครับโอเค Okay, so yeah, so we talked about that, and now we talk about Vancouver. Why Vancouver? So Vancouver is ranked as #1 livable city in the world many times in many different type of ranking. And it is a multicultural city. In fact, 1 in 5 people were born and came as an immigrant here in Vancouver, like me. I'm actually born and raised in Japan and moved here as a student, and I stayed. So it's quite immigrant-friendly city, and yeah. So again, I have not really experienced discrimination. Actually, being an immigrant or speaking second language, knowing international business made me a lot of advantage getting a job here in Vancouver. And geographically, it is close to Asia.
and median age is even higher in Vancouver, so 42 years old. So again, this creates more job opportunities, and compared to any major cities in Canada, Vancouver has the lowest unemployment rate. So lower the unemployment rate means there are more jobs available. So having to have a lower unemployment in Vancouver proves that there are many jobs available in Vancouver. โอเคเรามาดูกันนะครับว่าทำไมแล้วถ้าเราจะไปแคนาดาทำไมแวนคูเวอร์ถึงเป็นเมืองที่น่าสนใจนะครับอันที่หนึ่งเราเคยอาจจะเห็นสถิติตามที่ต่างๆกันนะว่ามันเป็นหนึ่งในเมืองที่น่าอาศัยมากที่สุดในโลกครับก็แล้วแต่สถิติของแต่ละปีหรือแต่ละ publisher นะครับว่าเขาจัดลำดับเป็นยังไงแต่ว่าแวนคูเวอร์มักจะติดลำดับต้นๆนะครับสำหรับการเป็นเมืองที่น่าอาศัยอยู่มากที่สุดในโลกนะครับเรื่องที่สองความเป็น multicultural society หรือ city ก็คือหมายความว่ามีคนที่หลากหลายเชื้อชาติสัญชาติอยู่คนที่อยู่ที่นั่นเองเขาก็จะคุ้นเคยกับคนที่มีผิวมีลุคเป็นแบบเอเชียนนะครับเราก็จะไม่รู้สึกแปลกแยกมากจนเกินไปนะครับแล้วก็ในแวนคูเวอร์เนี่ยคนที่ใช้ชีวิตหรือพักอาศัยอยู่ในแวนคูเวอร์เนี่ยกว่า 22% นะครับเป็นคนที่ได้เกิดหรือใช้ชีวิตในต่างประเทศนอกแคนาดาเนี่ยมาก่อนนะครับมันก็จะค่อนข้างเฟรนลี่กับคนต่างชาตินะครับแล้วก็ในพื้นที่นะครับทางภูมิศาสตร์เนี่ยก็จะใกล้กับทวีปเอเชียอย่างถ้าเราอยู่ประเทศไทยกันนะครับก็บินจากกรุงเทพไปต่อเครื่องที่เกาหลีหรือญี่ปุ่นหรือไต้หวันนะครับแล้วก็ลงที่แวนคูเวอร์ได้เลยงั้นแล้วก็ทรานสิตแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็เข้าแวนคูเวอร์ได้เลยแล้วก็เปรียบเทียบกับ overall ในแคนาดาเนี่ยอายุเฉลี่ยของประชากรในแวนคูเวอร์นะครับก็จะสูงกว่า median age ของแคนาดาก็อยู่ที่ประมาณ42ปีนะครับ median age ของแคนาดาอยู่ที่ประมาณ40กว่าตามสไลด์หน้าก่อนหน้านะครับแล้วก็เปรียบเทียบอัตราการว่างงานนะครับกับแคนาดาโดยรวมเนี่ยแวนคูเวอร์ก็จะมีอัตราการว่างงานที่ต่ำกว่าเมืองใหญ่ๆเมืองอื่นๆนะครับดังนั้นหมายความว่าโอกาสการทำงานก็จะมีค่อนข้างมากครับ All right. So yeah, Vancouver looks like this right now. Actually, no, maybe an hour ago, it was looks like it this. Is still sunny out right now at Yeah, 9 no, p.m.? it's 10. So I wish I can show you my background, but it's still little bright, but sun is already set. Yeah, it's beautiful in the summer. Now, climate in Vancouver is unlike other cities. In the winter time, it doesn't go below 0. So we don't have many snow. Maybe 1 or 2 days in the winter, we get the snow. And in the summer, our temperature is maybe 25. Today was 23, and it's sunny, warm, and dry. Very nice to be outside. Yeah. Okay. ก็แวนคูเวอร์เป็นบรรยากาศประมาณที่เมื่อกี้เราเห็นกันไปเนาะก็จะมีตัวดาวเทานะว่าจะเหมือนมีเป็นเกาะอยู่รายล้อมไปด้วยน้ำนะครับแล้วก็นอกเมืองออกมาก็จะเป็นย่านที่พักอาศัยของคนแล้วก็มีรถไฟฟ้าวิ่งเข้าออกเมืองได้แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องสภาพอากาศนะครับก็จะเป็นเมืองที่มีความอุ่นของอากาศเนี่ยค่อนข้างมากเปรียบเทียบกับเมืองอื่นในแคนาดานะครับอันนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิเฉลี่ยนะครับที่เราสามารถดูได้เส้นสีส้มที่เป็นส้มแบบชัดที่สุดนะครับที่มีคำว่าเมืองแวนคูเวอร์นั้นก็คือจะเป็นอุณหภูมิเฉลี่ยของแวนคูเวอร์แล้วเห็นว่ามันเมามากค่อนข้างกลางๆนะครับช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็คือหนาวนะครับฝนตกก็เย็นนะครับแต่ว่าหิมะอาจจะไม่ค่อยตกนะครับในปีนึงอาจจะมีหิมะ1-2 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับนอกจากมันจะมีพายุหรืออะไรเนาะซึ่งก็เป็นเมืองที่ทำให้เวลาเราไปอยู่ที่นู่นเราก็อาจจะปรับตัวได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะถ้าเราค่อนข้างโอเคกับฝนนะครับถ้าเปรียบเทียบกับเมืองอื่นๆเราก็เลยเห็นว่าค่าเฉลี่ยของแวนคูเวอร์ก็อยู่กลางๆนะครับ Okay. So Langara, where we are in the center of Vancouver City. So probably the location of Langara is the number one selling point of Langara. So if you arrive in international airport,
you take this sky train, and there's a station called Langara 49. From that station, it's only 1 block to come to the campus. We only have 1 campus, and it says a Broadway campus here, but maybe 95% of programs are offered on the main campus, and then a little bit of a program offered in the West Broadway. So from Langara station to downtown is taking about 15 minutes or 20 minutes. And as you can see here, this direction is going to University of British Columbia. So by bus, Langara to UBC is about 20 minutes. And then if you move to on the right-hand side, which is east, then you can go to Simon Fraser University. ครับโลเคชันของลังการาเนี่ยก็คือจะอยู่ในย่านเมืองแวนคูเวอร์นะครับซึ่งถ้าเรานั่งเครื่องบินไปลงที่แวนคูเวอร์แอร์พอร์ตเนี่ย VBR เนาะมันก็จะมีรถไฟวิ่งออกจากสนามบินไปยังวอเตอร์ฟรอนต์ก็คือดาวน์ทาวน์แวนคูเวอร์นะครับซึ่งมันก็จะผ่านสถานีเรียกว่าลังการา49นะครับลังการา49มันก็จะเป็นสถานีที่เราลงเราก็เดินไปประมาณ1 บล็อกก็ไม่คือจะไม่เกินแบบ5-10 นาทีนะครับแล้วก็จะเป็นแคมปัสหลักของลังการาเลยนะครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างสะดวกนะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือเราก็จะเห็นว่าจะมี UBC นะครับถ้านั่งบัสจากลังการาไป UBC หรือ University of British Columbia ก็อาจจะอยู่ประมาณ20 นาทีไปด้านขวาฝั่งเบอร์นาร์ดีด้านบนก็จะมี Simon Fraser University คือ SFU นะครับที่แวนคูเวอร์เนี่ยเราสามารถที่จะนั่งรถไฟเข้าออกตัวเมืองไปสนามบินหรือไปที่ต่างๆได้อย่างค่อนข้างสะดวกแล้วก็ลังการาก็จะอยู่ในจุดที่เดินทางไปไหนมาไหนได้ไม่ยากเพราะว่ามีสถานีรถไฟอยู่ใกล้ๆครับOkay, so about Langara, we were established 53 years ago. We have about 130 programs. Annual enrollment of a total students is 23,000 students. So although we are community college, it's quite a big size college and quite busy. Yeah. And we have 6,000 international students coming from, it says 93 countries. Actually, it is over 110 countries. Langara College เดี๋ยวก่อน quickly จริงๆ Langara College เราเห็นข้อมูลตรงนี้จริงๆก็น่าจะเข้าใจกันได้แต่ว่าอันนึงที่อยากจะย้ำก็คือว่าเป็นวิทยาของรัฐนะครับซึ่งหลักสูตรการเรียนเนี่ยมีเปิดค่อนข้างเยอะตั้งแต่ระดับดิโพลมานะครับพอตีเองหรือโพสต์ดีกรีเองก็ตามครับซึ่งใน1 ปีเนี่ยมีนักเรียนเข้าเรียนนะครับไม่ต่ำกว่าประมาณ 23,000 คนซึ่งประมาณ 6,000 คนเนี่ยเป็นนักเรียนต่างชาตินั้นก็จะมีทั้งนักเรียนที่เป็น domestic กับ international นะครับก็ขึ้นอยู่กับโปรแกรมที่เราไปเรียนด้วยแต่ว่าจะมีในวิทยามีทั้งนักเรียนที่เป็น Canadian กับ international นะครับโอเค Okay, and so community college usually have a smaller class size. Our average class size is 32%. And this year, 3,500 students transfers to university every year. Actually, we are well known for university transfer. And we don't have a time to explain this today, but our 65% of students are in a university transfer program, and then 35% of students are in a career program. So today's focus is to talk about career programs. ครับก็ข้อดีของการเป็นวิทยาของรัฐเนี่ยก็คือนักเรียนเฉลี่ยต่อห้องก็อยู่ที่ประมาณ30-32 คนนะครับแล้วก็อีกการหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าลังการาเนี่ยจริงๆมีเปิดสอนหลักสูตร2 แทร็กเนาะอันนึงคือ University Transfer อันนี้จะเหมาะกับเด็กๆแบบจบม.ปลายหรือต้องการจะเรียนต่อป.ตรีเนี่ยก็เข้าเรียนในลังการา1-2 ปีแล้วก็ transfer ไปต่อมหาวิทยาลัยช่วงปี 2 ปี 3อะไรเงี้ยครับอย่างเช่น UBC หรือ SFU นะครับจริงๆลังการาก็จะค่อนข้างขึ้นชื่อในเรื่องนั้นก็คือมาเรียนเก็บธุรกิจแล้วก็ transfer ไปต่อมาให้จบป.ตรีจริงๆลังการาก็มีอีกแบบหนึ่งให้เรียนก็คือเรียกว่า career training ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันในส่วน career training program ครับOkay, so Langara looks like this, and we have 7 buildings, and as you can see, we are located in a residential area.
And far in the back, you can see downtown. And this greenery in the front is a Langara golf course. Yeah, and most of the all of the PDD programs we talk about is offered here on the main campus. นี่เป็นบรรยากาศของลังกาล่าที่เป็นเมนแคมปัสเนาะซึ่งโพสต์ดีกรีส่วนใหญ่ที่เราเรียนก็จะเรียนที่เมนแคมปัสตรงนี้ครับก็จะมีตึกทั้งหมด7ตึกนะครับ Okay, programs at Langara. So again, we offer university transfer program. We are college, but we have a 4-year degree. And also we have a career-focused programs, certificate diploma, post-degree diploma. And we're going to talk about the post-degree programs today. ครับก็อย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านั้นมี transfer สำหรับคนที่จบม.ปลายอยากเรียนต่อป.ตรีนะครับหรืออยากเรียนป.ตรีเองก็ตามนะครับเช่นพวก business หรือ bioinformatics อะไรเงี้ยครับแล้วก็มีเปิดสอนแต่ที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ career training หมายความว่าเป็นการเรียนนะครับเพื่อจบไปแล้วจะได้ไปทำงานในสายงานนั้นได้นะครับก็เป็นการเทรนเฉพาะทางนะครับโอเค Okay, so we have a lot of programs. So if I talk about one by one, but I can't introduce everything. But these are the faculties and arts. Under arts, I just wanted to highlight something very popular in Thailand. Animation program is very popular. Design formation is popular. Under business, all the programs are popular. And health, we have a registered massage therapy program, nursing practice in Canada for overseas registered nurse to be a Canadian registered nurse. We offer that program. In the science, anything related to computer is quite high demand in a job workforce. And humanities, popular programs are early childhood education program. And in Thailand, yeah, maybe social service worker program. Those are the popular programs. ครับอันนี้เป็นตัวอย่างโปรแกรมที่ลังกาล่ามีเปิดสอนในรูปแบบ diploma หรือ post degree diploma นะครับถ้าเป็นสีส้มนะครับก็จะเป็นตัว post degree หมายความว่าเราต้องจบป.ตรีก่อนนะครับถึงจะเข้าเรียนได้นะครับแต่สีดำนั่นคือเป็นระดับ diploma หมายความว่าจบม.ปลายนะครับหรือจบป.ตรีแล้วเราอยากเปลี่ยนสายงานเนี่ยถ้า career path หรือ career profession มัน make sense ก็สามารถไปเรียนได้นะครับทีนี้ในฝั่งมันก็จะเห็นเป็นเหมือน faculty เป็นคณะแล้วกันนะครับอาร์ตก็จะมีประมาณด้านซ้ายมือซึ่งที่เขาพูดถึงแล้วมันมีคนสนใจนะครับเรื่อยๆจากประเทศไทยก็คือตัว 3D animation กับ design formation นะครับในส่วนของ business เนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลยสีส้มตรงนั้นก็จะเป็นในส่วนของระดับ post degree ซึ่งเราจะเห็นว่านอกเหนือจากที่เราพูดกันไปเนี่ยจริงๆลังกาล่าก็มี post degree ด้าน accounting ด้วยนะครับแล้วก็ health นะครับก็เป็นด้านสุขภาพอันที่อาจจะน่าสนใจก็คือตัว RMT นะครับ Register Massage Therapy นะครับใครที่อยากเรียนเราก็มีใบอนุญาตนะครับให้บริการในเรื่องของ Massage Therapy นะครับที่Vancouver เนี่ยลังกาล่าก็มีเปิดสอนตรงนี้นะครับแล้วก็อีกอันหนึงก็คือใครที่มีแบ็กกราวด์เป็นเนิร์สเป็นพยาบาลอยู่แล้วนะครับแล้วอยากไปเป็น practice nurse ไป practice nursing ที่แคนาดาได้ที่ Vancouver ได้เนี่ยก็มี Canada nursing practice in Canada เปิดสอนระดับ post degree นะครับแล้วก็เทคโนโลยีก็จะเห็นตามนี้เลยนะครับที่ได้ความนิยมมากๆแล้วเรามีนักเรียนไปเรียนทุกเทอมก็จะเป็นตัวเว็บ mobile design ครับdevelopment หรือ design ซึ่งเราต้องเรียกว่าจะเรียน design หรือ development นะครับแล้วก็ humanity โปรแกรมที่น่าสนใจแล้วก็เต็มวัยมากๆก็คือตัว early childhood education ครับโอเค Okay, so I am going to post our program guide later on the chat. So please refer to this. This program guide lists the admission policies, intakes, tuition fees, whether each program offer co-op option or not. It's all listed here. Now, career programs under business, we have these programs. And I want to highlight business management and business administration in PDD programs.
and marketing management and supply chain today. ก็นี้เป็น career program ด้าน business แต่เดี๋ยวเรามาคุยกันเป็นรายวิชาเป็นรายหลักสูตรกันเลยก็ได้ครับโอเค Okay, so I'm just going to skip the accounting. Now I'm going to talk about the business administration and the marketing management post-degree diploma programs. These two, I would say, probably web and mobile is also very popular. Yeah. And anyways, it's very popular program. I must say that business administration, we have 3 cohorts in each intake. So we accept about 90 students in every intake. And our intakes are January, May, and September. So we have a lot of more seats in business administration. But if you are thinking to choose marketing management, please be careful because this program is the fastest to fill up because it's only have a 1 cohort, which means we only accept 30 students in the program. Okay, and both of programs curriculum is quite similar. The structure is it's a credential you receive after the graduation is a 2-year diploma. So you will be eligible to apply for 3-year work permit, post-graduation work permit. And these programs has 4 academic terms and 1 co-op term. So total length of a program is 20 months, which is shorter than 2 years. Okay, and tuition fee is very reasonable. This is a total tuition fee for 2-year program. So it's actually $5,000 per year, more reasonable than our undergraduate program. And admission requirement is also very simple. If you graduated university, have a bachelor's degree, you meet academic requirements. So when you apply, I don't need high school documents, okay? You only submit university transcript and a graduation certificate, which is your degree, okay? And there's another requirement, which is English requirement. We ask for IELTS. IELTS 6.5, no band less than 6. We also accept Duolingo, and this is permanent. We're permanently accepting Duolingo and score of 110. And if you want to add project management certificate as an option, that is another 4 months. Okay, and cost is, I think it was $6,000 for this option. And please apply early. Marketing management program probably fills up within the 2 months of intake opens. And the business management, business administration only open 3 months or so after intake opens. ก็หลักสูตรแรกนะครับ2 หลักสูตรแรกนะครับก็คือ post degree diploma ด้าน business administration คือการบริหารจัดการธุรกิจกับการนึงคือการบริหารจัดการการตลาดคือ marketing management นะครับทั้ง2อันเป็นหลักสูตร2 ปีนะครับซึ่งเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถขอ PGWP ได้สูงถึง3 ปีถึงแม้เวลาเรียนจริงเนี่ยจะใช้เวลาเรียนค่าเข้าโคออปด้วยนะครับก็จะคือใช้เวลาแค่20 เดือนเวลาเรานับหลักสูตรเวลาเรานับระยะเวลาที่จะขอ PGWP เนี่ยปกติแล้ว IRCC เขาก็จะดูกันนะว่ามันเป็นหลักสูตรที่จดทะเบียนเรียนนะครับโดยเขา register ว่าเป็นหลักสูตรแบบกี่ปีก็คือ2 ปีนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์ที่จะขอ PGWP ได้สูงสุดถึง3 ปีนะครับในการเรียนจริงๆเนี่ยเรียน4 เทอมนะครับถ้าใครเข้าร่วมโคออปก็เข้าร่วมโคออปอีกเทอมหนึ่งก็ใช้เวลาทั้งหมดนะครับในการเรียนรวมโคออปเนี่ยคือ20 เดือนนะครับทั้ง2 หลักสูตรมีเปิดรับนักเรียนใหม่ปีละ3 ครั้งนะครับก็คือกันยานะครับมกราแล้วก็พฤษภาคมนะครับเราจะเลือกเรียนเทอมไหนก็ได้นะครับแล้วก็
ในแต่ละเทอมเนี่ยแอปพลิเคชันก็จะเปิดอ่า1 ปีล่วงหน้าครับอย่างเช่นเราจะไป September 2024นะครับตุลา2023เนี่ยก็จะเปิดรับสมัครแล้วนะครับทั้ง2 หลักสูตรนี้นะครับค่าเรียนนะครับเฉพาะตัว tuition เนี่ยเท่ากันก็จะอยู่ประมาณ 25,000 กว่าเหรียญนะครับแล้วก็แบ่งจ่ายเป็นรายเทอมได้ 25,000 กว่าเหรียญนี่คือสำหรับทั้ง2 ปีการศึกษานะครับเงื่อนไขในการเข้าเรียนนะครับหลักๆก็คือต้องจบปตรีนะครับด้านไหนมาก็ได้นะครับแล้วก็มีผลภาษานะครับคือใช้ IELTS 6.5 แต่ละได้ไม่ต่ำกว่า6.0หรือ Duolingo 110นะครับแล้วก็ใครอยากที่จะเข้าร่วมตัว Project Management เป็น Certificate เพิ่มเติมก็ลงเรียนได้อีก1 เทอมนะครับค่าเรียนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าเหรียญนะครับก็หลักๆเลยนะครับแนะนำให้สมัครล่วงหน้าโดยเฉพาะตัว Marketing Management นะครับเพราะเป็นหลักสูตรที่เต็มใบแล้วก็มีที่นั่งเพราะว่ามีที่นั่งจำกัดที่ประมาณ30 ที่ต่อเทอมใน Business Administration เนี่ยมี3 cohort ใน1 เทอมก็รับประมาณ90 คนงั้นก็อาจจะเต็มช้ากว่าหน่อยนะครับแต่ Marketing Management เนี่ยแนะนำให้เตรียมตัวล่วงหน้าครับใครที่สนใจก็ทักมาแทนกับเราล่วงหน้าไว้ได้ก็ดีครับแล้วก็พยายามเตรียมผลสอบภาษาให้ไว้ได้ก่อนที่จะเปิดรับสมัครนะครับโอเค Now, post-degree diploma in supply chain logistics. Oh, sorry, I just noticed a mistake here. But anyways, so supply chain logistics, this program is actually offered under continuing studies. And continuing studies usually for working professionals and try to gain more skills so that they can be more employable. But under the continuing studies, we manage it is supply chain logistics. It is a full 24 months program, okay? But including one break term, which is in a fourth term. So during this break term, you can work full time. And we have 3 intakes, again, September, January, May. Total tuition is 25,000. And admission requirements, I just need to inform you, everyone, that this program is practicing competitive admission. So unlike marketing management or business management, those programs are first come, first serve. Whoever submits the degree and English requirements and application, then first one in, and if you meet the requirements, then you'll be accepted. But this program is very picky choosing a student. So they have an online interview. And also you have to pay a small fee to take this online interview. And they handpick a student. And during this program, there are certificates in international freight forwarding you will gain. And some of the course, most of the courses are transfers to supply chain management professional designation. Now, why it's so popular? It is because Vancouver has a largest port in Canada, and a lot of a commodity is actually Canada's biggest export import trading country is the US still, but second largest is Asia. So a lot of commodity need to go through the Vancouver port or air or by land. So Vancouver is a hub for supply chain. โอเคครับขอกลับไปก่อนหน้านี้นิดนึงนะตัว PDD MBA กับ Marketing Management เนี่ยถ้าเรามีดีกรีนะครับปอตรีขั้นต่ำกับมีผลภาษานะครับสมัครไปถ้าณจุดที่ admission เข้า review application เราเนาะมันยังมีที่นั่งเหลืออยู่นะครับเราก็จะได้ offer นั้นก็เหมือนเป็นสมัครก่อนมีสิทธิ์ก่อนแต่อันนี้เรามาสู่โปรแกรม post degree supply chain and logistics ครับก็เป็นโปรแกรมที่เรียน2 ปีเหมือนกันระยะเวลาของเราคือ2 ปีเหมือนกันต้องจบแล้วขอ PGWP ได้สูงสุดถึง3 ปีเหมือนกันนะครับแต่โปรแกรมนี้เนี่ยจะใช้เวลาทั้งหมด5 เทอมนะครับที่เทอมที่4จะมีช่วงเบรกแล้วก็มี experience
work experience short term เหมือนเป็นการให้ไปทำโคออปนั่นแหละไปทำงานนะครับได้อีก1 เทอมโดยใช้เวลาเรียนทั้งหมดเนี่ยในการที่จะจบคือ24 เดือนนะครับซึ่งหลักสูตรนี้นะครับมีเปิด3 ครั้งต่อปีเหมือนกันก็คือ September January แล้วก็ May นะครับแล้วค่าเรียนเฉพาะตัว tuition 2 ปีนะคือประมาณ 20,000 เกือบ 6,000 เหรียญนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นหลักสูตรที่ต้องจบป.ตรีมีผลภาษานะครับแต่ว่าถ้าจะได้รับการตอบรับเนี่ยต้องมีการสัมภาษณ์นะครับให้สัมภาษณ์ผ่านวิดีโอนะครับซึ่ง admission เขาก็จะเอาการสัมภาษณ์เนี่ยไปพิจารณาเรื่องอีกทีหนึ่งว่าเขาจะรับเราหรือไม่รับนะครับดังนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ availability มันขึ้นอยู่กับด้วยว่า admission เขาเห็นตัววิดีโอสัมภาษณ์เราเนี่ยเรา qualify ไหมงั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกเรานะครับนั้นโปรแกรมนี้ไม่ได้การันตีว่าสมัครเราจะได้รับตอบรับทุกคนนะครับแล้วก็สามารถที่จะได้ certificate ในเรื่องของ international freight forwarding นะครับแล้วก็อันที่น่าสนใจที่ใครที่เข้ามาก่อนอาจจะได้ยินไปก็คือว่า Vancouver นะเป็นเมืองที่เป็นพอร์ตหลักของแคนาดาในการนำเข้าส่งออกซึ่งคู่ค้าหลักของแคนาดาก็คืออเมริกานะครับแต่ว่าสินค้าต่างๆแล้วก็จะเข้าออกทาง Vancouver เป็นเมืองหลักนะครับดังนั้นงานด้าน supply chain logistics ก็เป็นอีก1 งานที่ได้รับความนิยมแล้วก็มีความต้องการสูงในย่านเมือง Vancouver ครับโอเคAnd I want to talk about the co-op program a little bit. So you saw business and marketing management and the supply chain also have a work term. And did I forget any programs? Anyways, so I just wanted to let you know what the work term means. So we have a co-op office that help you place for workplace, and we will also prepare students well for workplace. So it's called job board. I don't know why we call C3, but the students are given access to list of the jobs available to you related to your program, and you will choose the work placement from there and try to apply for the job. You still need to do some casual interview. It's just a cold placement, so employer not going to do extensive interview process, but still there is a process of an interview. So we will process all the PDD prepare all the PDD students for how to write a resume, cover letter, how to apply to the job, how to do the interview, like an interview practice, and then the co-op office also provide everyone in the PDD program career events, and it's called Morning Mingle. A lot of future employer come on campus and have sort of a networking session with the PDD students. And the PDD students can get the business card like this. And what it is during a co-op, what you learn is that work experience related to what you studied. And some of programs are mandatory. Work placement term is mandatory, or some are optional. And those 3 programs we talked today, it's mandatory. And usually it is a paid work, but supply chain is an exception. Supply chain's work term is unpaid. And you, and you work over 300 hours in 16 weeks. So 1 semester is 4 months, so 16 weeks. And also, this is kind of a safe way for you to earn the work experience. Because if you were to find an employer yourself, there's no sort of security around to it. But during a work term, let's say you apply for the job to do advertising campaign, but if you get their work placement, all you are asked to do is data entry. So this is not just what you are signed up for.
So in that case, you can always come back to our co-op office and talk to your co-op coordinator to say that you are not getting experience that you are not you were promised. And then this also sort of protects employer as well, because it's a part of a program, school program. So let's say you hire the co-op students, but the co-op student doesn't show up every day in a certain time or has a performance issues. And even though employer try to address performance issue, it doesn't improve. What can employer do? Employer also can report to our co-op department and talk to the students. So yeah, it is under the program in a very secure way of gaining a work experience related to what you studied. โอเคครับ3หลักสูตรก่อนนะให้เราพูดกันไปเนี่ยก็จะมี work term ในส่วนหนึ่งของหลักสูตรนะครับซึ่งที่ลังการาเนี่ยก็จะมี co-op department service นะครับก็เป็นหน่วยงานที่ช่วยดูแลนะครับและแนะนำในการที่จะหางานนะครับไม่ต้องแต่การแนะนำงานที่เปิดอยู่เป็น job board นะครับการแนะนำในการที่จะไปสมัครงานไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวสัมภาษณ์การเตรียมเรซูเม่นะครับการจัด career event นะครับพาผู้ว่าจ้างต่างๆมาแนะนำแล้วก็ให้เรา connect ด้วยเนาะแล้วก็มีกิจกรรมทำให้เราได้สร้าง network นะครับแล้วก็มี business card ให้กับเราอย่างที่เราเห็นในสไลด์ในหน้านี้นะครับทีนี้ตัวwork experience เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะได้รับค่าตอบแทนได้โดยเฉพาะในตัว business administration นะครับกับ marketing management แต่ว่าตัว supply chain เนี่ยจะไม่ได้เป็นอันที่เป็นเพศนะครับก็จะเป็น unpaid นะแล้วก็ในการทำ work term เนี่ยก็คือจะใช้เวลาทั้งหมด4 เดือนนะครับประมาณ16 สัปดาห์เนาะประมาณ300 ชั่วโมงในช่วงนั้นนะครับเราก็จะได้มีประสบการณ์การทำงานจริงที่เอาสิ่งที่เราได้เรียนมาไปใช้นะครับแล้วก็จะสามารถที่จะเอาประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยเป็นเหมือนแต้มต่อนะครับที่จะเอาไว้หางานหลังเรียนจบได้ด้วยนะครับซึ่งตัว department ตรงนี้หรือหน่วยงานตรงนี้ในวิทยาลัยเนี่ยเขาก็จะคอยควบคุมคุณภาพของการฝึกงานด้วยไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะได้ทำงานตามที่เราตกลงกันไว้ก่อนที่จะเริ่มงานแล้วก็การที่ถ้าสมมุติว่าผู้ว่าจ้างเองเห็นว่านักเรียนเนี่ยมี performance issue มีปัญหาต่างๆเขาก็จะติดต่อมาตรงนี้เขาก็เหมือนเป็นตัวประสานงานระหว่างนักเรียนที่ไปฝึกงานกับผู้ว่าจ้างให้ด้วยครับโอเค Okay, so all right. So now career programs surrounding computer science, and I'm going to talk about the post-degree programs for web and mobile application designer stream and the developer stream and the data analytics program. Now, web and mobile application design and the developer stream, these are two different programs. So you can only choose one stream, whether the developer stream or designer stream. This is a 2-year program. And I'm sorry, I made a mistake here. It has only 4 academic semesters. So this program finishes in 16 months. And then this optional co-op term is no longer available for web and mobile application. Okay, so you probably think, oh, this is 1 year and 4 months. Would I be eligible to apply for 3-year post-graduation work permit? And yes, you will be eligible to apply for 3-year post-graduation work permit. Why? Because your credential is 2-year diploma. So when you finish this program, you will receive a graduation letter to say that you finished 2-year program. That's why you will be eligible to apply for 3-year post-graduation work permit. And this is a tuition fee. And this program also first come, first serve. So you have to submit the university transcript and degree and IELTS or Duolingo and the letter of intent why you want to do this program. And if you were writing totally different, not related to, I mean, letter of intent is not reviewed by department, reviewed by our admission
department. So anyways, if you have all three, you will get the offer. And I think we have one student who just introduced by KPG 2 weeks ago, and then she already got the offer yesterday. And anyways, so that's the program. And Vancouver is multi-billion-dollar tech industry, and because Vancouver is located above Silicon Valley, so there's a lot of tech company exist, and so the one of the reason we no longer offer a co-op term is that students are not opting in for co-op because they can get a job without the co-op, like a work experience. So after 4 academic terms and then you can graduate, there's a lot of demand for work. And so in the first semester, developer and designer learn something very similar. And this program, you don't have to have any background. If your background is psychology, if your background is like me, like a marketing, or if your background is teaching, you can still start this program, because first term is for the students that who does not have any experience in programming or computer science. So it starts really lower level and move up. So we don't require experience. And then second term, third term, fourth term, designer, developer goes separate way. But the term 4, you partner designer and the developer partner up and then create the app. And then once app is created, and you will do end of the term, you will do the presentation to tech companies. And sometimes you get the job offer right there, but it's a very good networking opportunity. โอเคครับนี่ก็จะเป็นตัว Web and Mobile Application Design หรือ Development ก็เป็น2หลักสูตรแยกกันอย่างที่บอกไปว่าจะเรียนสายพัฒนาหรือสายออกแบบนะครับก็เป็นหลักสูตรที่ใช้เวลาเรียนทั้งหมด4เทอมนะครับแต่เป็นหลักสูตร2ปีนั้นจบแล้วมีสิทธิ์ขอ PGWP ได้สูงสุดถึง3ปีเหมือนกันแล้วก็เป็นหลักสูตรที่มีเปิดรับเทอม September เทอม Jan เทอม May เหมือนอันอื่นๆนะครับค่าเรียนของหลักสูตรนี้ตัว tuition ตลอด2ปีก็อยู่ประมาณ 31,500 เหรียญนะครับการที่จะเข้าหลักสูตรนี้ได้นะครับเป็น first qualified first accepted นะครับหมายความว่าเรามีวุฒิป.ตรีมีผลภาษาที่ถึงเกณฑ์นะครับแล้วก็นะครับมีletter of intent นะครับจดหมายเขียนอธิบายที่เกี่ยวข้องกับการที่เราจะเรียนในหลักสูตรนี้เนี่ยถ้าอธิบายแล้วมัน make sense เนี่ยแล้วที่ว่างในจุดที่เรา apply ไปและ admission พิจารณา application เราเนี่ยมันยังมีว่างเราก็จะได้ offer แต่ก็เป็นโปรแกรมที่เต็มใบเหมือนกันครับโดยเฉพาะสาย developer ครับสาย design เนี่ยอาจจะเต็มช้ากว่าหน่อยนะครับแต่ว่าทั้ง2อันก็แนะนำให้สมัครล่วงหน้าตั้งแต่ที่แอปพลิเคชันเปิดซึ่งก็เปิด1 ปีล่วงหน้าเช่นเดียวกันนะครับแวนคูเวอร์ก็เป็นเมืองที่ค่อนข้างโฟกัสกับเทคโนโลยีเหมือนกันนะมีสตาร์ทอัพค่อนข้างเยอะนะครับก็จะทำให้เรามีโอกาสการจ้างงานแต่ปัจจุบันนี้ตัวหลักสูตรนี้เนี่ยไม่ได้มีโคออปไม่ได้มีเวิร์กเทอมในหลักสูตรแล้วนะครับเพราะว่าวิทยาลัยเขาเห็นว่านักเรียนไม่ค่อยเข้าร่วมกันเพราะว่าส่วนใหญ่เรียนกันไปแล้วก็หางานกันได้โดยที่ไม่ต้องเข้าร่วมโคออปเขาก็เลยตัดตรงนี้ออกนะครับการเรียนนะครับในช่วงเทอมแรกก็จะเรียนเหมือนกันนะทั้ง2สาย Design และ Develop นะครับเทอม2เทอม3จะเรียนแยกกันไปเทอม4ก็มีแคปสโตนให้ทำนะครับทำร่วมกันระหว่าง Designer กับ Developer นะครับแล้วก็จะต้องพรีเซนต์ให้กับอุตสาหกรรมฟังนะครับซึ่งว่าจะเป็นโอกาสที่ดีในการเน็ตเวิร์กกับคนที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมนะครับโอเค Sorry, I cough more at night. Anyways, I just posted our graduates testimonial, so you can watch that. Now, data analytics, this is also another popular program, and it's like a buzzword, data analytics. So a lot of people want to apply for this program. This program, I have something I have to tell you. Okay, so we have 3 intakes, but this is also practice competitive admission. So department handpicks the student, and department
takes a long time to make a decision. So this program, please don't expect us to process the application within the 3-4 weeks or 2-3-4 weeks. It takes quite a bit of a time. So, but if your heart is in it, please apply, and you have to wait a bit longer. Sorry. And this program is also 4 academic term and 1 optional co-op term, and the tuition fee is 32,000, and it's actually a small class size. It's about only 25 students can get into this program. ครับนี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่น่าสนใจคือ Data Analytics ในหลักสูตร2 ปีจบแล้วมีสิทธิ์ขอ PGWP ได้สูงถึง3 ปีเหมือนกันนะครับโดยการเรียน4 เทอมแล้วก็จะมี optional co-op ให้เข้าร่วมได้นะครับก็ปีหนึ่งไปเปิด3 ครั้งเช่นเดียวกันค่าเรียนเราหลักสูตร2 ปีอยู่ประมาณ 32,000 เหรียญเนาะแต่โปรแกรมนี้นะครับต้องมีเงื่อนไขขั้นต่ำคือจบป.ตรีนะครับมีผลสอบภาษาแต่นะครับเป็น competitive admission เหมือนกันหมายความว่ายื่นสมัครถึงแม้เรา meet requirement แล้วเนี่ยสมัครไปนะครับ admission เขาก็จะพิจารณาเราอีกทีโดยเราดูจากผลการเรียนดูจากผลภาษานะครับยิ่งสูงก็ยิ่งมีโอกาสมากนะครับแล้วก็ใช้เวลาพิจารณานานนะครับก็คือเราอาจจะเห็นว่าในโปรแกรมนี้ตรง admission requirement ในหน้าเว็บเนี่ยมันจะมีบอกว่าสมัครตั้งแต่เมื่อไหร่จนจบเมื่อไหร่นะครับเราจะทราบผลเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คือเลยหลัง application deadline ไปแล้วนะครับว่าเราจะได้ offer หรือไม่นะครับก็เป็นโปรแกรมที่ต้องรอนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้หรือไม่ได้แต่ว่าใน1 เทอมก็จะรับนักเรียนแค่ประมาณ25 คนเท่านั้นนะครับโอเค Okay, so I'm going to skip this health related programs. Sorry, and actually my presentation is that is it. Kompong, do you have any questions? And then I am going to send a copy of this presentation to KPG, so you can try to get the copy by contacting KPG. ได้ครับก็อันนี้เป็นทั้งหมดของ presentation ในวันนี้นะครับถ้าเกิดใครมีคำถามหรือสนใจยังไงเนี่ยก็ติดต่อก็ต้องการกับ KPG มาได้ใน LINE นะครับ @KORPUNGUN นะครับ ก็เป็นการมีแอดนำหน้านะครับก็สามารถติดต่อเรามาได้ทั้งนั้นนะครับขอข้อมูลและคำปรึกษาได้เราก็ช่วยบริการตั้งแต่การสมัครเรียนการแนะนำในส่วนของการเตรียมเอกสารขอวีซ่านะครับแล้วก็ส่วนของการเตรียมตัวก่อนเดินทางไปเรียนนะครับแล้วก็สามารถติดต่อมาสอบถามเราได้นะครับเกี่ยวกับการเรียนต่อที่ลังกาล่านะครับ Alright, I think we are good. I will stop the recording and let you see if we are gonna have any Q&A. Okay, thank you so much.